Mettiamo un po' di questo poverino magica Ecco fatto Oh, sembra buono Sì, sembra bianco, però vabbè Comunque, Foxy, questo te te lo devo dire Era... era... Era così Buono, no, no È inutile piangersi addosso I tuoi amici non si sveglieranno mai più Dai, ragazzi, svegliatevi Ma perché non vi svegliatevi? Vi volete svegliare? Svegliatevi Ma perché non si stanno svegliando? Forse con te e troppo L'aveva ragione Poliziotta Te l'avevo detto I tuoi amici non si sveglieranno mai più Se tu gli hai fatto qualcosa te la vedrai con me Ah, tu ancora? Non hai capito con chi hai a che fare? Io sono il conte Dracula Ah, ciao, conte Dracula Ciao, conte Cosa? Ecco me mi siete svegliati Svegliati Come abbiamo fatto? Semplice Bella domanda Come abbiamo fatto? Forse Come abbiamo fatto? Allora Cosa stanno? Stanno facendo il te Guarda il conte Dracula Di toglierli di mezzo Che sta facendo? Sta mettendo tipo una specie di farina Oh, questa polverina magica Perfetto Giusto un pochetto Scusa Non possiamo far sì che lui ci scopra E' a far finta di bere Se facciamo finta di bere Andiamo là E facciamo finta di addormentarci Perfetto Ok Torniamo il basso Ecco il motivo per il quale Insomma ci siamo svegliati E' stupido L'abbiamo fatto a Franca Avevamo scoperto tutto Bene L'avete fatto a Franca Ma aspettate Prima di cantare vittoria Io Il conte Dracula E non farà Magari E' scomparso Ma sì poliziotta Lascialo andare Mi fa molto dolore Oh sì vai tranquillo E' tutto sotto controllo Però ancora le domande Il perché il conte Dracula Ce l'ha con noi Perché non lo so Perché vuole noi Perché ce l'ha con noi Perché Cosa sta cercando Cosa sta cercando da noi Ragazzi ma non è che Che nascondete qualcosa a casa E magari il conte Dracula Lo sta cercando Ah no Che io sappia no Ma che cosa possiamo avere Io nascondo una cosa Casi Non so Io nascondo questa Che nascondo sotto il fioretto Perché sono geloso Andiamo a giocare alla playstation Andiamo Ciao Alexa Ho voglia di fare Una bella partita a Minecraft Ma che mi ha fatto Questo bel fiore E' questo bigliettino Ti amo poliziotta Vampiro Che dolce Mi ho presi Ma quanto lo amo A proposito Ma per chi ha scritto Poliziotto Vampiro Se non sono più un vampiro Molto strano Vabbè si sarà confuso Continua a giocare a Minecraft La mia vendetta Contro crazy e forzi Prendiamo un pizzico di questa E la mettiamo qui Perfetto Prendiamo un altro pizzico E così Un po' di questa E la versiamo all'interno Mettiamolo tutto Sì Perfetto Così Tutto insieme Dopodichè Prendiamo questo Lo versiamo E per finire Mescoliamo il tutto Un pizzico di pozione Di innamoramento Anzi Mettiamolo tutto Ecco fatto La pozione Dell'innamoramento È pronta Con questa La poliziotta del quartiere Si innamorerà di me Vediamo se funziona Funziona perfettamente Andiamo Oh Guarda che è bello Questo gioco Te l'avevo detto io Che era bellissimo Anzi Tu continua a giocare Io vado Ciao Arrico Arrico Prendilo un po' da bere Ciao Che ci fai È qui con te Dragula Ecco sei quella cosa Che hai in mano Cosa mi vuoi fare Poliziotta Sono qui Per chiedere La tua mano Io volevo dirti Che ti amo Cosa Cosa sei completamente Impazzito Io Non diventerò mai Con te Ne sei sicura Con me diventeresti La contessa Dragula Io Sono super ricco Super Conosciuto Ma soprattutto Sono molto Devoto No Che schifo Io amo Crazy E nessuno Mi potrà dividere Da lui Crazy Certo Crazy Lo vedremo Preparati A questo Lo direi Cavolante Io Lo direi Conto Cosa Farlo Con te Dragula Mi dico Che ti do Un bel bacino Oh Mia dolce Voglie Poliziotta Adesso Finalmente Sarai Mia E solo Mia Siamo Amore mio Staremo Per sempre Insieme Ehi Foxy Il conte Dracula La poliziotta Si è innamorata Del conte Dracula Mi sto Tradendo Porto come Si abbracciano Io Lo sapevo Questo Non doveva Barbero Sicuramente Sarai Impazzita Sì Di sicuro Avrà sbattuto La testa Te lo dico io Per forza Ok Cosa possiamo fare E soprattutto Cosa si fa Quando uno Sbatte la testa Fargli La testa Di nuovo E se poi Si fa male Ma no La E' vero E' geniale Sai che ti dico Amico mio Gli darò una padellata In testa Vai Andiamo Sì Dai Ehi Moi due Che vuoi Crazy Poliziotta Ma che stai facendo Con quello là Lo capisci Che quello Ti vuole male Io mi sono Innamorata Di lui Ma voglio Diventare Poliziotta Vampiro Sì Crazy Ormai L'avresti Dovuto capire Che io E' la tua Ragazza La poliziotta Siamo Una cosa Sola Ehi Conte Dracula Dei testi Mali Cosa vuoi Da noi Che domande Io Voglio sposarmi La poliziotta Del quartiere Cosa La poliziotta Del quartiere Andiamo Mia cara Sposa Andiamo Non Per tutti Ops Gli ho fatto male Che hai fatto Crazy Che Che ho fatto Che ho fatto Che hai fatto A mia moglie Poliziotta Che ti sei tu Che ti hanno fatto Crazy Aiuto Come chi sono io Crazy Cosa Come chi sono io Poliziotta Sono il tuo Futuro sposo Non dobbè Di proprio Mario Hai Spinato Il Conte Dracula Chi Grazie a tutti.